Evet, bugün uçak yapacağız. Öncelikle bir A4 kağıdına ihtiyacımız var. A4 kağıdını ortadan ikiye katlıyoruz. Uçağımız gayet hızlı uçan bir uçak olacak. Katladığımız yerden açtık. Şimdi buradan şu uç kısımlarımızı çizgiye hiza alarak tekrar büküyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da. Bunu elde ettikten sonra tekrar bir kez daha ortaya hiza alarak büküyoruz. Ne kadar düzgün bükersek o kadar hızlı gidecek. Yine ortaya hiza alarak büküyoruz. Bunu 3 defa yapıyoruz. Başka hiçbir şey yapmadan. Daha sonra uçağımızı ikiye katlıyoruz. Ve son olarak kanatlarını şekillendiriyoruz. İstersek bu şekilde yapabiliriz. Ama şöyle yapınca daha hızlı uçuyor. Attığınız yere en hızlı giden uçaklardan bir tanesi olacaktır. Diğer tarafını da aynı şekilde büküyorum. Ucu sivri olduğu için çok hızlı havayı yarıyor ve bu şekilde.